Bonjour à tous, donc nous allons faire ici la lecture d'un conte qui s'appelle Voyage. La petite étoile dans le ciel d'été regardait le monde. Autour d'elle, un grand velours sombre piquetait de lumière. En bas, la nuit froide, profonde, où dormaient les hommes, les bêtes et les fleurs. « Ah, que j'aimerais voyager !» soupire-t-elle en clignant un peu. « Ici, je ne sers à rien. Ailleurs, peut-être, quelqu'un m'attend. » C'était une petite étoile audacieuse et décidée. Elle jeta un coup d'œil alentour. La lune balançait son croissant et toutes les autres étoiles l'admiraient en scintillant. C'était leur manière à elles de battre des mains. Une lumière glissa à toute vitesse dans la nuit. L'étoile filait vers la terre des hommes. Soudain, elle s'arrêta. Comme il faisait frais et doux, et quelle était cette berceuse qui montait vers elle? Clic-clac, clic-clac. La petite étoile était arrivée au-dessus de la mer, une mer tranquille où chantaient les vagues endormies. Sur l'eau brillante, elle aperçut un point sombre et s'approcha. Un bateau. C'était un pauvre bateau avec un seul mât et un seul marin à bord. Un ami, pensa l'étoile. Et elle alla se percher à la cime du mât. Le marin leva les yeux. « Qu'est-ce que je vois ?» grogna-t-il en frottant ses paupières. « Une étoile ? Je rêve !» Et l'étoile brillait tant qu'elle pouvait pour le rassurer. « Que fais-tu ici ?» grogna le marin. « Tu veux me faire perdre ma route ? Je n'ai besoin que d'une seule étoile, l'étoile polaire qui m'indique le nord. Va-t'en !» Ce marin n'est guère aimable, pensa la petite étoile. Allons voir plus loin. Et elle s'envola dans le bleu de la nuit. Elle atteignit une grande masse sombre qui sentait bon la résine chaude, une forêt où les sapins se reposaient de la chaleur du jour. La petite étoile voleta de ci de là. Elle s'arrêta en apercevant deux lumières minuscules perchées sur une branche. « Tiens, des bébés étoiles, pensa-t-elle. Que font-ils par ici ?» Et elle se posa délicatement auprès d'eux. « Ouh, ouh, ouh !» ulula la chouette. « Tu me fais mal aux yeux, je ne vois que la nuit et tu m'aveugles avec ta lumière. Va-t'en, va-t'en. » « Je n'ai pas de chance, » soupira la petite étoile en reprenant sa course. Et elle franchit à tire-d'aile des montagnes, des rivières et des océans, avant de se laisser tomber dans le sable fin qui bordait un ruisseau. Elle n'avait pas encore repris son souffle qu'une grosse voix la fit sursauter. Pas possible. Une pépite d'or, la plus grosse que j'ai jamais vue. Ah ah ah, la fortune est à moi. Viens, viens, ma belle, que je t'enferme en lieu sûr. Déjà, la grosse main du chercheur d'or s'avançait vers elle. La petite étoile en trembla d'émotion et glissa entre les doigts qui voulaient la faire prisonnière. Elle s'éleva dans l'espace et monta à perdre haleine. Elle retrouva sa place dans le velours sombre du ciel en gémissant. La terre n'a pas besoin d'étoiles. Personne ne me regarde, personne ne m'aime et je ne sers à rien. À cet instant précis, quelque part, là-bas, sous un olivier de Provence, quelqu'un ne dormait pas.
Quelqu'un regardait le ciel et cherchait dans sa beauté des mots plus beaux que ceux de la terre, les mots qui font briller les yeux et battre le cœur. Sous l'olivier rêvait un berger. Il regarda la petite étoile, tremblante encore de son aventure. « Qu'elle est belle, dit-elle, elle brille comme aucune autre. Étoile inconnue, tu seras la mienne, tu me souffleras ta poésie, je l'écrirai et je la chanterai. » Doucement, le poète prit sa flûte et, les yeux dans les yeux de son étoile, joua et chanta sa plus belle chanson. Là-haut, la petite étoile frémissait de bonheur.